ono ne 31st night kwaku na 31st na kosen yesi adane moso what you say yesi adane moso kwala nko a kumase empanimfo ma memfo panimfo a omutim sada ko 31st night the whole Ghana empanimfo ko 31st night ko sekinya nkopon favor edi wura fifufo mu no dodo na twi kogu reverence ko si bepaw ya papa dum chedua ho other churches omukogu ho ena ka omma no mofie e ka omma no ena omte say Obofour park musicians any actors and actresses aba begu park no so ena boys so yo no mkosi shiwi bro kama ena ni ombegu park no so be so kupa seze Obofour Sob0lo no ntimi anton na no yo na ni da so otimi tonton no nyina ena nka opa bia ma na ode agya okwan seze okọ ni yanto Obofour aboka ntem se na no obehu andi no omase akọ trek biem ko ne aka se omo de be kọ trek ko Sob0lo nam se ni engutu anu mu nche ebe expire Meda wade ase odimenkwa acheme na mu PSC na natile me ne mabompo ne mpo attention TV so a me ba bejai ensem no egu ho ede amamusi ku ha radio and TV presenter eba banje se ne no ensem bi ekoso no me no eba bedi eho enkomo sebi ego efidikasie so ene ensem be na etwebu ye na anu ya 31st say etwe mane asofo bi ma solid ye ne ye mo akwa say reverend owusu be mpache se na sori de enkofo ko ye mane broso ne nsole ate se eka ho o manga na enkofo ti atibiri ewo mu pam ene ye sofo panyin so baako ye reverend Obofour so on the national the 31st no koye no park so na park so de ekoye asole de se ensem bi aba be pie ma ye reverend Apostle Antwi e de ensem bi aba betu edwa se so park so na ye reverend Obofour koye national ne de on do invite ye actors and actresses na e de ekoye nze actress na actress on be koye nde nje se omo do on be bank on be tonton ne me ni Sob0lo ne ma nje se Sob0lo ne de actress any actresses in this omo nton Sob0lo because kumasefo ne hu se sankrofo na ba na se boys see any omo twom ne ma ne omo koye omo ho fine ene omo so ede kopie mu e wo dwumadie no asesa na Apostle Antwi ka entimu mienkotie video na se etwegu e wo omanga na se Obofour enye ma ne de nje se ne kanka sanka esa na yesofu penye Apostle Antwi ka mienkotie embra afei kwaku Obofour hwe customers na ba he no a o se no na de Sob0lo no mitimi nton wa na manyin first no anka beka se monsa lie na minisa be kan mo beba eti no wo de opon na okwa no wakwaje odi Obofour nim se oton Sob0lo no a ofrese obi ametobia nipa nko camera da so na nimbegu ase watimi anton ankwala mpanifo nyina obi a yesi yo so kope empaibo papa bia body asafifo frase a osu omra menu Sob0lo o nyina ko ankwala no kumase ankwala no yoyofo no ana to te sound na watch what to say yes gangsters ni nyina kogu on kope na dwinam ani aduan papa di what you say ai odi agade eni mimi tumra na mache osio em say hono makate fro na odi ti Obofour wa ti no kwakunie ebi ana ga pesa me de kiw no tenten na miracle times wa ha ehira ewo so beje oyo beje we beje no enye say me ka obi ntumri ka ma obwa but I think I've come of age. There's a lot of things I've changed. I've made a lot of amendments and you know open not to coin free pechima became now for local items is available. Amen. Yeah, what you be asked for the
na me tell kwai mo wako bẹ́ẹ̀ bíbí ẹ̀ wíwí ẹ̀ bon enkwala nko a na egu ho wo ya to ho na wo e side oni nyina enkwala nko a bon actors ne actresses musicians enko a na kogu ho ndo say yo for na omo ko Satawale concert no bi e wo stadium no omo nyina na apia begu ano otiase we moso pa te senka tete no kaka kumaba anasa agya kumaba no anana na mpadu maba no ankwala kogu ekodi asa no ene happen one kwaku say this time want me anton o miracle items want me anton na akwala wo koton ankwala egu ho na beto onu Sob0lo de yeden u Sob0lo na wo ka no o de yeden aba no bia onu wakwaji gro tententen asia onu na ni sultan no abegina o se abayifo nku na onu ni bayifo na no wanom na egu ni mu no what you say bayifo no wanom no ba no na wo andi osiwie osimotia no omo kapro no tumba no so abie onu omo titata pa enkwala na kwasiwie na abegina so to abayifo nku onu bayifo na no wanom no osi bayi kwaku kasuso containers ni nyina sisi ho so nya bro ono ma mitimi tena fie hu Sob0lo o se me ba beton na Yɛsu MoJa wa sento kwa brani wo yase agrade tufu kwaku jai na de ma famu no e ka ma bono koto kanko ama bono enya kaketwa ne ya chi obi frem asiampani udu airport so si anchewo on se na ma me wonko chasa woko Ghana bia ye chiwa ese ma me no cost pendiska ansa no wafiri mo fi ena o se aman ye ntumi nto abrabo we so abrabo we ntumi mi twebua na mi twebi wa America woko court na me sendiska sa ne man ye ntumi nto aso bia mama ye ntwa so sese Obofour Sob0lo no ntimi anton na no yo na ni da so otimi tonton no nyina ena nka opa bia ma na ode agya okwan sese okọ ni yanto Obofour aboka James now no obehu andi no omase akotrek biem ko ne aka mse omo de be kotrek ko Sob0lo nam se ni engutu anu nche ebe expire ties omutum try the kotrek se obebo na mo de oni andi nyina mo de adoma to so what ya se senia na yo akobam utiye uya akobam sisi ya uya momfa du entu atire Yesu omeane hye mesa mo akwa ba ediba attention TV so and the end say something which is the people mo subscribe channel no and me na mo share videos no across all the social media platforms no and for MISA na mo like page no so at say Natalie mba na meji me kunya na me dey say Natalie ne we dey mani je ho na Natalie ne ma fa no mu na say ne we me do ba me do attention TV mo ye ne mapa mo ko so say mo de sansem ne ye de ba na ye hye me na Natalie in crunch say ne me so na say me be dwuma de bia na me ti mai me de na say me giant nsem no e de egu ho e de amam ku ha nyi say anya ne ka sen se ne Apostle Antwi ka no ekoye ne ko Sob0lo na actress ko form de ba actress o ma beto Sob0lo o mo nto dizen ka o mo mpanfo ni ma me mpanfo na se o mo ko ti atese wo nkrofo bi ni ma sori mu no o mo na ko mba ya ko betimi ato Obofour Sob0lo no ene ne ma no ama no nte se ne be ya na ye de be aye nte se sika na ye de be ahye ene sa na ye Apostle Antwi kan da mase ese mojembre na mo hwe mo amopiesie na Natalie ewo attention TV so makra mo da se ne yesan be share